Hello, amar family member sob logote Isor morom salam janai di ase. Maaf koribo, bishi din Isor laga kotha loi anibo para nai, hoile bi aji samai bhal pua karne amar khan logote Isor laga kotha ami pungcha hisab, ami pucha hisab te Isor pra mon pra moi logote koa karne ami aji Isor laga kotha olop loi anibole mon ase. Aji bishi mon dukh ase. Ek jaga te he nohoi kene dunia whole world te khali ghatna ghatna aro ketia bi amar khan bhabana nohoi kene thaka ghatna amar Nagaland te bi hua tu amar khan dikhi kene ase. Media te sob olai dibole nuwarile bi itu ek jaga te he nohoi, sob jaga te ghatna, enuka manu mora, nohole ba sorom pua, nohole ba ekdam asurit iman tak bi kuribo pare naki bole pap laga kam kora sob ghatna olai kene amar khan etu Isor logote dhorom kora manu khan bishi asurit pai ase, iman tak bi hoi naki bole amar khan bhabana kuri major te. Etu hoi, kun manu khan harai jaise, kun manu khan luksan paise, kun manu khan jail bhitor te ase, sob upor te bishi mon bikhai ase. Hoile bi ki kuribo, amar khan sob tu Isor laga promise kuri kene thaka kotha he hoi ase. Amar khan Isor laga kotha tu bhal ke nubuja para he amar khan etu nishina halka kuri bhabana kuri kene ahise. Hoile bi etia tu kiman dangor ghatna Isor logote amar khan log pai ase. Amar khan hitu upor te moi olopman kobole mon ase. Ami koa nishina dangor manu khan nishina channel dangor nohoile bi amar logote bi etu corona time pra Isor mon te koa karne amar channel huru muru te khuli kena ahi ase. Etia amar bi 100 upor te amar video hoi jaise. Sob tu moi ki jane kunuba tu hole alchi bi lagi huni thakibo pare, hole bi Isor pra moi mon te itu he koi thaka pra threaten laga kotha nishina, hole bi itu threaten laga kotha nohoi. Amar khan logote joldi dunia tu hek hobole aru tar laga khong utha itu laga he topic bishi ase. Aji bi itu he ami koi ase. Etu karne amar khan Bible tu saile jodi amar Christian manu black hoi, bishi manu poriborton hoi kene Isor jani kene Isor logote ketia log kuribo bole bhabana kura manu bi bishi ase. Hoile bi bishi bhag tu amar khan dhorom, Isor logote dhorom kura tu aru purana jamana time te Israel manu kineka Isor pra lead kuri kene, Isor pra samjhai kene jaise, haraise, aru Israel laga kineka sai thakise, etu sob tu amar khan ekta history nishina he, aru ekta Christian etu denomination loi kene amar khan biswas kura tu kiba ekta name ekta nishina he, bishi manu etu puja hisab te he dikha karne mon bikhai kene etu Bible te amar khan logote ki koi kena ase etu bujibo chesta kuribo karne he etu kotha koi thaki ase. Aji bi amar khan logote kuntu koa nishina jaga jaga te dangor ghatna, jaga jaga te horu moru etu sob amar khan bosti te bi etu nishina ekdam asurit etu mati bohi jua, bhanga, landslip amar khan tak te bi hoi kene ase. Hoile bi etia media te bishi bhag tu nidikhe. Hoile bi huna hisab te kunuba jaga te tu manu bi bishi morise, aru etu nishina ghor sor sob loi jaise, aru etu nishina ekdam bhal jaga bi rasta sob tapi jua, school laga sob amar khan ghor manu iman dangor dangor building harai jua, ketia bi bonaile bi mon bhal nohobo nishina, etu sob tu Bible te ase, aru etu amar laga channel agoti laga bi etu sob tu ami etu he koi kene aha asile. Etu karne aji bi etu re kura nishina amar khan bujibo karne ami etu laga topic tu ami olopman loi anibole mon ase. Etu karne prarthana kuri hunibo. Amar topic tu hole, etia tak, kom se kom etia tak tu Christian manu tu Isor laga kotha tu bujibo lagisile bole, etu opor te ami olopman koi jabole mon ase. Ami Bible ekta duta puribo. Amos chapter 5 verse 1 to 3, ami eneka puri ase. Amos chapter 5 verse 1 to 3. O Israel jat, tumar khan karone moi kanda kotha tumar para huni lobi. Israel dharmik suali giri jaise, mane suali bole koile tu etu church laga aruku laga koa meaning ase. Israel dharmik suali giri jaise, tar etia tu uthibo nuwaribo. Tar nijor jaga te giri kene ase, tar ke uthabole kunu bi nai. Karon Prabhu para teneka koi ase, 1000 potha logot 100 he bachibo, aru kot para 100 pothaise, Israel jat karone 10 ta he bachibo. Etu nishina Isor laga kotha khong kora, aru etu nishina tar kanda, ki karne kandise bole koile jodi, amar khan history tu hunile jodi, koi kene aha nishina, Israel manu, tar laga jat manu, kun tu Egypt te tar khan etu bandi kene, tar khan free napai kene, 430 tar sal tak, 430 years tak Egypt te tar khan bon kuri kene rakha. Tar pisote Isor para ene morom kura para etu upor te tar miracle dangor kam kuri kene Egypt para ulai lua. Ami khan tate saile jodi Exodus chapter 12 verse 37 para saile jodi, etu maiki bacha noloi kene, maiki bacha kandi nokori kene khali dangor mota khan he 600 lakh, etu nishina koi kene ase, 600 lakh. Iman tak ki jane maiki suali khan mili lui jodi 17, 18 lakh, 100 lakh eneka hobo pare. Iman tu loi kene jua, rasta te Isor laga kotha nuhuna para, amar khan huni kene jani kene thaka nishina, 40 days karne he jua asile, kintu Isor laga kotha nuhuna para 40 years tak hoi jaise. Aru etu 40 years jua time te sob harai di kene, ki karne harai dise koile jodi Isor laga kotha nuhuna para, tar koa tu nubuja para, miracle alag alag kuri kene ahise, hoile bi Isor tu khali against, Isor laga against, Isor laga lobole mon nohua thoi kam kora para, jaga jaga te kisim kisim dukh di kene harai jua amar khan dikhi pai ase. Aru dujon manu para he Canaan pongja tu amar khan history bhal ke jani kene ase. Etu doctrine jana manu, Bible jana manu khan koa tu, Egypt para kuntu hakor phak kuri kene tar khan sukha mati te tar khan par kuri kene miracle para jaise. Etu tar khan etu mountain napongja time tak, Sinai mountain napongja tak tu, tar khan Isor laga against te kotha koile bi, Isor laga kotha namanile bi, Isor laga insult kuri thakile bi, tar khan logote morom, morom hi dikhaise. Morom kinika dikhaise? Pani khabole nai. Etu karne kot pra pani khabo? Kot pra kile amar khan logote loi anise bole complain kora time te, Musa pra pathor pra pathor ulai kene pani khilaise. Etu bi asurit laga kotha ase. Ekdam amar khan asurit dangor bhabana kura. Amar aji din te bi hitu nishina nohoile bi bishi asurit kam kuri ase. Aru khabole nai, ki hobo, ki khabo bole thaka time te akas pra mana khiri kene mana khilaise. Aru tai khan mana khabole mon, mangso khabole mon ase bole koa time te, etu nishina sorai bishi di kene, sorai mangso tai khan logote khilai dise. Etu nishina Eneka jai kene ketia Sinai mountain paise, Isor para Mosa logate mountain te matise aru ain kanun kuntu likhi kene dise. Itu time para tu Isor insult kurile jodi harai diye. Kiman manu khan Isor najane iman hitu nishina ek din te 23,000 tak murai dia, etu khan history ami khan jani kene ase. O bhai koke khan, etu kahani nohoi, hosa ke hoi jua, hoi kene aha, etu history ase. Aru etu history tu aji amar Isor logote biswas kura khan Israel tu sari kene amar Nagaland phale ahibo tu amar khan mon tu. Nagaland laga ami olopman kobole mon ase. Amar Nagaland bi, Naga manu khan bi, kun jat hole bi, etu Egypt te bandi kene nathakile bi, Saitan para bandi kene thaka amar khan, etu state aru state, bosti bosti major te kati kata, kune matha bishi lobo, etu he chesta kura, etu he competition nishina, etu bhal kam kura nishina bhabna kuri kene aha. Doctor Clark para amar khan logote ahi kene etu name sari kene, kuntu Isor amar khan logote jani bole dise. Isor dhorom loi kene kiman din amar khan etia saile jodi amar khan Nagaland te bi 150 years upor te etia running hoi ase. Aru amar khan revival hoi na nohoi bole biswas kuri kene kati kata tu sari kene, biya kam tu sari kene, eneka dhorom loi kene hoi na nohoi, hoi na nohoi bole eneka aha time te thik Isor revelation hoi kene 1976 May tarik te revival hua porsung he amar khan Bihu khai kene etu din boha tu amar khan par hoi kene etia 51 years te revival Isor laga miracle dangor ulai kene amar khan logote etia 51 years running hoi ase. Tetia bi amar khan Christian manu khan tu saile jodi Isor logote ami khan bhalke najani kene he bishi chola manu dikhi ase. Etu karne Israel logote keneka harai dise, Israel keneka hoi jaise, etu hisab te amar Christian manu bi hobole chance tu 100% dikhi ase. Etu para he aji etu dukh ghatna aha para kowa nohoi. Amar video tu hole agor laga video te bi eneka he koi kene ase. Ami bhal ase kowa nohole bi amar puja hisab te Isor para amar mon te kowa hisab te dunia tu ekdam mercy nohoi kene harai dibole Isor logote biswas nokora khan aru biswas korile bi naam te kora khan, Isor logote dhamali kuri thaka khan, etu sob tu amar khan logote etu harai dibole, kun country hole bi, kun state hole bi, kun jat, ki laga jat hole bi, Isor najani kene thakile jodi, Isor khong ahibole tu Bible te pura likhi kene, aru etu samai tu amar khan ahi jaise. Etu karne ami topic kobole mon hotu, etia tu kom se kom amar khan himan Isor logote biswas kuri kene aha tu, amar khan dunia tu, amar khan Christian, Nagaland for Christ bole kowa tu, amar khan saile jodi olop alag phale ja tu amar khan dikhi kene ase. Amar khan hoi, independent mangi ase naki? Nagaland tu free hobo lage, azadi pabo lage bole koi ase naki? Kun para dibo? Central government para dibo na, America para support kuri kene dibo na, na nohoi, Isor para dibo? Amar khan bhabana kura tu, amar khan Nagaland manu bhabana kura tu aji, Isor laga tu age nohoi kene, government tu he, nohole ba political tu he age te hobo nishina, aru bhal pabo nishina amar khan sola, aru akha kura tu etu nishina dikhi kene ase. Etu karne amar khan tu Isor tu two number bonai kene, etu central government para he amar khan logote ekdam develop kuri dibole, etu he hoi, central government para amar khan develop nokorile tu kot para develop kone kuri dibo? Central government para he korile hobo. Hole bi etu ek number tu etu central government nohoi. Hole bi ek number tu Isor hobo lage. Tar pisote he etu dusra tu hobo lage. Kintu ek number tu amar khan etu government tu he target kora nishina. Government logote akha kura nishina, government logote jujile he amar khan Nagaland tu anando azadi pabo nishina. Hoile bi Isor tu piche te. Ki karne ami etu kobole parise koile jodi, amar khan kam tu sabi tu, kot phale hosa ase. Kot phale pura amar khan Isor khabole mon, Isor lobole mon hua nishina kam tu dikhi ase. Dikha nai tu. Government dangor minister, MLA pura loi kene, government department sob pura bosti tak, society horu moru tak bi amar khan logote Isor logote akha kuri kene, Isor support kuri kene koa kotha aru kam tu dikha nai. Kele sob jaga te corruption, corruption he dikha para Isor tu amar khan two number he banai dise. Isor tu ek number nohoi. Isor khushi hua nishina thakile he kijani amar khan logote freedom bi pabo naki Isor morom kurile. Aru etu nishina amar khan dusra under te thakile bi amar khan he matha hobole dibo nokoina. Sabi, porsung laga kotha, etia amar khan Konyak jat te putful laga chokra kuntu ulai dise. Hitu khan dikhi kene, aya, Isor bi amar Naga manu karne bi iman ashirwad bi iman dangor bi rakhi kene ase naki bole. Mon to khushi pai ase to. Isor hatot te ase to. Amar khan akha nokorile bi, bhabana nohoile bi, Isor para eneka ulai dibole Isor hatot te ase to. Kintu amar khan 100 te 99% tu dusra phale he akha kuri kene, aru corruption para he phota hoi kene, etu Isor para amar khan logote dunia tu bhalke banai dibole nohoi kene, amar khan etu dunia para he bhal kuri dibo karne, amar khan politics te he homai kene, Isor laga khushi, etu tu banai nai. Corruption para he amar khan Nagaland tu banabole chesta kuri ase. Etu dikhi kene amar khan logote hosake Israel manu logote kineka hoise, hitu nishina amar khan logote bi hobole nohoi naki bole ami bhabana etu kuri koi ase. Amar khan logote aru Bible ekta poribo, etu Isaiah chapter 13 verse 9 tu. Isaiah chapter 13 verse 9. Sabi, dunia thanda kuri rakhi dibo, aru hitu para papi manu harai dibo. Morom nathaka khong para Prabhu din ahi ase. Bible te eneka koi kena ase. Mercy nohoi kene, morom nohoi kene, dunia harai dibole. Amar khan iman asurit pai ase to. Oh, amar khan mori joa khan karne amar khan judgment nokoribo. Hoile bi amar khan dunia te etia chinta thaka, dunia ki nishina bhangile bi bhangi jabi na. Second time te Isor koa nishina amar khan tar ki bisarile he amar khan olop akha hobo naki. Nohoile to, tinka he, itu system te he, itia ahi kene thaka system te he, dhorom manu khan thakile, Isor to hosa ki nibisari jodi, government hobi, society alag alag hobi, church laga hobi, Isor najana khan tu, Isor lobole mon hua nishina nathaka khan tu, itu morom nohoi kene, mercy nohoi kene harai dibo. O dunia, amar khan logote Isor pra, amar laga etu poila video te bi etu Bible khan hi ase de, etu bishi manu dikha nai, soa nai, kile etu Isor laga kotha tu iman sabole mon hua khan bi nathake hobola. To aji bi repeat nishina etu khan kotha koi ase, agor laga bi etu hi koi thakishe. Jeremiah chapter 21 verse 14 bi poribo. Jeremiah chapter 21 verse 14. Tumar khan kora soman moi pra, tumar khan he, tumar khan pra, tumar khan kora soman moi tumar khan ke sajar dukh di dibo bole Prabhu pra koi ase. Tar jungle te moi jui hali dibo, aru hitu pra osor te thaka sob khai dibo bole koi kena ase. Bhai kokai khan, tumar khan biya kam kora soman ami bi tumar khan logote ghurai dibo. Etu kun logote koa asile? Etu Isor logote dhorom kora khan logote koa ase. Poila jamana te etu Israel manu khan logote koa kotha ase. Hoile bi etia bi amar khan logote, etia America porsong hi cholaise, amar khan jani ase. Nagaland iman jungle dangor te kineka cholaise, kune kineka halise najane. Jui jola bole jaga bi nohoi. Iman kaja jungle. Isor pra kotha tu etu koi kena ase. Etu tu olop hi ase. Aru bi Isor laga kotha tu bishi dangor dangor koi kena ase. Amar khan ene dhamali nishina, ene tu ekta history nishina he Bible puri thakile nohobo. Etu khan sob tu ulai ase, jai ase. America chula time te bi asurit dunia sob whole world pra saishe tu na, ekta ghor hi sari kene etu usuri thaka sob cholai dia tu Isor laga thakat tu etu khan nohoi naki? Isor ase bole face to face dekha nishina he ase tu etu. Kintu amar khan history nishina he bhabana. Etu tu ene ulabole time, etu ulabole jaga hua para ulaise, eneka bi bhabana. Isor khong para eneka kuribo bole koi kena ase tu. Etu nishina tu amar khan logote ulabole eku dur nai. Amar khan logote bi etu ulabole eku dur nai. Jui hi naki, bimar kisim kisim, bhumikamp, porob khiribole, tufan, etu khan sob tu phuka, sob tu larai, etu sob tu ase. Etu karne amar khan etia ako Amos chapter 9 verse 5 tu ami etu 5 pra 6 tu poribo hole bi video lamba nohobo karne ami A part, B part hoi jabo. Etu Amos chapter 9 verse 5 te A part te, tar pra mati te suile kuli jai bole koi ase. Etu landslip laga koa ase, bhai kokai khan. Tar pra mati te suile, Isor pra mati te suile, mati kuli jai bole. Ai, kom se kom mati norom jaga, pani olop ula jaga te toh hole landslip jaile bi asurit nai ho. Hole bi iman sukha, iman pathor jaga, iman aste ki tani, aru plain jaga te ase, eku landslip hobole rangkhang bi nai, hole bi dabi jai ase. Kut pra rukhibo aru kune bon kuribo etu? India government pra, nohole ba America pra madad di kene bi sanction bishi ahile bi bonai khotom hobo paribo na nai etu? Etu develop tu hobo paribo na nai? Naga manu, Christian manu khan bhabana kuri sabi tu. Dangor dangor jaga te boha manu khan, etu bhabana kuri sabi tu. Isor kam kura manu khan bi bhabana kuri sabi tu. Isor pra khong etu utha tu amar khan central government pra madad kura pra bonabo paribo na nai? Oh, sapuna laga kotha. Sapuna laga kotha. Isor pra koise, ketia bi bonabole nuaribole bhangi dibo bole. Bhai kokai khan, verse 6 te koise, verse 6 te ki koise? Hagar ke mati aru dhunia logot hali dibo. Hagar ke mati, Hagar pani, ocean logote mati aru dhunia logote hali dibo. Mane etu pani flood hua tu ase. Kot pra pani iman khirise aru iman dangor ahibole tu kot pra ase? Isor kam nohoi. Hagar ocean logote matibo aru dhunia te hali dibo bole koa tu etu flood laga tu koa ase tu. Noah time te bi etu harai dise tu eneka. Etu ama khan history nishina he huni ase. Aji etu ek din ek rati gira karne bi ena hoise. To etu Noah time nishina etu ek mahina nohole ba 10 din girile tu ki hobole ase? Oh, bhai kokai khan. Bhai kokai khan. Isor laga kotha tu manibi de, dunia sob manu manibi. Isor logote biswas nokora manu khan bi manibi. Etu kotha hunibole bishi dorkar ase de. Isor joldi ahi ase. Bible te likha tu. Etu karne amar khan bishi hushal kuri kene, bishi deep ke Isor bisaribole kunu rokom etia sam hoi jaise. Bili humai ase, sam hoi jaise etia. Isor ahibole time tu taratari hole bi Isor bisaribole. Amar khan logote Bible te likhi thaka sob tu ulai ase. Hitu biya hua para, enuka hua para, enuka hoi ase bole bi huni ase. Ho, ho, ho. Hitu tu hasibole laga kotha ase. Isor laga kam tu kune rukhabo pare? Kune kandi kuribo paribo? Kune bhabana kuribo? Mokos pra bhabana kuribole napungchibo bole Bible te koi ase. Etu gyan pra bisari kene bisari napabo bole koi kena ase Bible te. Amar khan hitu pra, hitu pra bole kunu bi nabhabibi. Hoile bi Isor din ahi ase. Isor promise kura din tu ahi ase. Etia larai tu eni ase. Aru etia pisote phuka, khua lua nupua time tu ahibo. Ahibo to. Etia eni usor te thaka, amar Nagaland usor te thaka Assam manu bi kheti kuribole time ase. Etia koi, kheti to etia rasta aru dunia sob tu saile jodi supply kuribole jaga etu khan kiman khanda hoi ase. Amar khan logote eni dikhi dikha phuka. To etu din karne ki bisaribo? Chawal bishi jama kuri rakhibole chesta kura nohoi. Isor logote kuni lukabo, tar hi bachibo koise to Bible te kowa to. Oh bhai kokai khan, amar khan sob manu bhalke bujibole chesta kuribo. Isor logote dhorom nokora khan tu eni saribi. Amar khan dhorom kora manu khan bi Isor logote dhamali kuri nathakibo lage dia. Isor janibo lage. Amar khan hosa kam tu bisaribole Bible te koi kena ase. Last te Amos chapter 5 verse 14 to 15 tu poribo. Amos chapter 5 verse 14 to 15. Tumar khan bachibole mon hole bhal tu bisaribi, biya nahoi. Teneka hole Prabhu para kowa nishina tar tumar khan logot thakibo. Biya tu ghin kuribi aru bhal tu morom kuribi aru jaga te hosa tu bonabi. Ki jani Prabhu para Joseph bachi thaka logot morom kuribo pare. Eneka koi kena ase. Bhal tu morom kuribi, biya tu ghin kuribi. Aru jaga te etu morom tu bonai lobi, hosa tu bonai lobi, buli koi ase Bible te kowa tu. Amar khan jaga te kuntu morom tu ase, kuntu hosa tu ase? Ami koi kene aha nishina, amar khan saile jodi kot jaga te bi hosa kam tu dikha nai. Dunia laga manu khan tu sari kene atma manu khan tak bi khali competition, sukulal, ekjone ekjon bhal sabole mon nai. Etu nishina ism para bhorta hoi kene amar Christian manu bole Isor mon nukha dangor ase de. Etu karne amar khan sob manu ahibi, moi bi ase de etu logote. Moi nai buli kowa nai. Hoile bi moi bi bishi, aya, iman chesta kurile bi, moi bi Isor logote eneka chesta kuri ase. Hoile bi amar khan sob manu Isor osor te bhalke bisarile jodi galti ulai jai. Etu karne ahibi sadi bhai khan, para tak amar khan hosa tu, dharmik tu thakibo, morom tu thakibole chesta kuribo. Nohoile jodi etu pura dangor dangor olabo. Isor kam kuribo kole jodi sabi, amar khan kineka kineka etu Nagaland tu ki nishina jaga te amar khan bosti aru amar khan khua lua, amar khan akha kura government etu khan ki nishina ase. Isor tip ke nibisarile jodi amar khan karne dukh dangor ahibo. Etu karne etia kowa nishina amar khan Isor tip ke bisaribo de bole etu khata kuri kene Isor laga kotha bhag kuri ase. Koi jua time te kijani kowa nishina amar theologian bi nohoi. Galti thakile moi ke maaf kuribo. Hoile bi kuntu Isor laga kotha hosa ase bole mon di loise. Isor agote amar khan thakibole chesta kuribo. Next video te log kuribole sob logote Isor morom salam, sob logote Isor ashirwad.